Maka uroe nyoe aturan-aturan nyang sunat bak bayi-bayi talaksanakan deungon sebaik-baiknya. Lôn pabéh nyan beutôi, hana watée laén ka hana. Barokon, barojih, hana taikuti aturan nyan boleh-boleh saja kareuna lingkungan göt. Uroe nyoe adak jeuet taikuti aturan nyan walaupun kon wajéb. Keulebihan pasti ada, meunyoe Allah geuteurimong. Óh ban lahé adék bayek. Óh lheueh nyan na keuluar ari-ari ataupun adoe keu geutanyoe. Nyoe bak bayi nyan talaksanakan aturan sunat. Azan, iqamah, surah Ikhlas, "Inni u'idzuha bika wa dzurriyyataha minasy syaithanir rajim." Nan sagai. Hanya "Inna anzalna", surat pendek. Deungon beureukat surat "Inna anzalna" nyang tabaca bak punyueng bayi nyang lahé keunoe donya, insya Allah aneuk nyan seulamat dari zina seumur hidupnya. Uroe nyoe zina di mata keupala. Laksanakan amalan-amalan sunat nyan. Óh lheueh nyan cok ari-ari adoe. Biasa adat bak geutanyoe adoe nyan masyik nyang meulaksanakannya. Bék bak masyik adoe nyan. Hai mak tuan, hai mak droe, peugah bak suami, peugah bak meulintée teuh nyan. Adoe suami leubeh baik meungurusnya. Keujeuet leubeh gét suami meungurus ari-ari. Ureuëng inong meulahérkan geuéh dalam darah. Lé geutanyoe suami tacok adoe ubé boh u tarah tamat-mat darah. Rupanya meunoe lagée tanyoe meutamah rasa cinta sayang keupada isteri. Cok adoe ba bak kulah, nyan na kulah i rumoh. Hana kulah ba bak mon, rhah beugleh. Óh watée lheueh tarhah beugleh, cok adoe bungkôh lé ija putéh. Hana bungkôh pih jeuet, cok adoe boh lam kanot tanoh. Beu kanot tanoh, bék beusoe, bék platina, bék aluminium. Kanot tanoh nyang barô, bék kanot tanoh peuiték. Ban kana 5 buleuen kandungan jak bloe kanot. Woe rumoh kadang poh 3 keujadian, poh 3 malam. Ka tabungkôh adoe ngon ija putéh, ija putéh ija barô, bék ija putéh bajée aneuk miet hana isok lé. Bloe meu-30 senti. Bungkôh adoe ngon ija putéh pasoe lam kanot tanoh nyang barô, ija putéh barô, kanot tanoh barô, ija putéh ija kafan pih jeuet. Ka, meunyoe na bungong-bungong di lampôh teuh ataupun bak pageue, cok bungong peuduek lam adoe, lam kanot. Bék cok bungong bak pageue gob, ceumeucue nyang peunoh aneuk ceumeucue singoh. Ka, óh lheueh nyan adoe kana dikeue dalam kanot, nyang meulaksanakannya suami leubeh gét. Nyang peurtama tabaca istighfar sigoe, Fatihah sigoe, dua syahadah sigoe, seulaweuet sigoe. Lheueh tabaca sigoe-sigoe padum-padum macam nyan, takheun bak adoe ari-ari, "Diamlah, jangan engkau banyak menangis, jangan engkau bersikap kekerasan terhadap orang tuamu." Deungon beureukat takheun nyan, insya Allah aneuk nyan han berkekerasan terhadap geutanyoe ureuëng syik. Meunyoe meunan uroe nyoe han jeuet keu hireuen teuh, seubahagian aneuk tadeungoe ceurita-ceurita bahkan deuh takalon. Jikoh takue ma, jikoh takue nek jih, bukan salah anaknya, orang tuanya lah yang bersalah. Jangan engkau bersikap kekerasan terhadap guru-gurumu. Bék ngon gurée. Uroe nyoe han jeuet keu hireuen teuk bak sikula irhom gurée jih, bak rumoh beuet isoh teungku jih. Salah orang tuanya. Jangan engkau bersikap kekerasan terhadap saudara-saudaramu. Han jeuet keuhireuen teuh uroe nyoe aneuëk geutanyoe jihapé mak jih jeuem poh 12 uroe. Mak, peue neuk? Abang pat geuh, na nyoe pat teungoh pajoh bu, óh hana peue, hana kuwoe lôn ilée. Hai tem meusapat adék ngaduen lagée ié ngon minyeuk, bukan salah anaknya, orang tuanya lah yang bersalah. Kah hai aneuëk, beugét akhlak, budi pekerti, sopan santun nyang baik. Peugah nyang gét-gét peue nyang peugah lom, bék tajam jaroe, peue nyang peureulée peugah-peugah. Óh watée ka seuleusai tapeugah nyang gét-gét nyan mandum bak ari-ari, ari-ari meuhubungan ngon bayi. Óh lheueh nyan taseuôt keudroe teuh, "Iya, iya, iya." Lhée goe. Cok ari-ari dalam kanak, kanak-kanak jak tanom keu depan rumah. Bék keu beulakang. Hikmah sempurna tafaul tanom keu depan rumah. Insya Allah aneuëk geutanyoe singoh meunyoe geukabul lé Allah, jadi peumuka masyarakat. Na pat jipakée aneuëk geutanyoe, yue dong imum, yue peuleupasan janazah, pokoknya na pat jipakée. Jadi peumuka masyarakat. Han aneuëk geutanyoe lagée almarhum Ahmad Keurabat peugah, aneuëk seubahagian lagée tapée pungo, tayue jak ukeue toh geuntot, jak ukeue seupak teumét. Teungku imum, dak imum, mandum hana beutôi bak jih, yue dong jih meuhai. Kok le protes jih lam gampông. Inilah mandum-mandum nyan bukan salah anaknya, kita orang tuanya lah yang bersalah. Óh lheueh nyan lagée biasa jinoe ju peudeh apui di ateueh adoe nyan, meutujoh seupôt. Ngat seugar badan bayi, bék sijuek. Óh lheueh nyan ka seuleusai hana lé tapeudeh apui, cok bak bungong pula di ateueh, ataupun pasu bungong peuduek di ateueh. Nyan bukan suatu kewajiban, tapi ada kelebihan. Meunan tersebut di dalam kitab, bukan rekayasa. Inilah kelengahan, kekurangan, kesalahan kita orang tua terhadap anak-anak geutanyoe. Maka adak jeuet, nyoe kheueh aneuëk muda geutanyoe calon linto barô, jih hana jak beuet u dayah. Aneuëk mudi geutanyoe calon dara barô, hana jiteupat pesantren. Majelis taklim mingguan pih hana jiikot. Nyan sibuleuen dua buleuen teuk gohlom pernikahan tayue ikot manasik. Bukan manasik haji, manasik perkawinan. Bék hana jiteupeue kewajiban lé linto keu dara barô, hana jiteupeue kewajiban lé isteri keu suami. Kadang-kadang aneuëk inong sayang jih keu HP ngon keu lakoe jih. Suami jiwoe samadiyah poh 10 malam. Nasi lagée jinoe poh 3 malam leupah samadiyah hom. Poh 10 malam iwoe. Khauri ka lheueh bunoe, pép-pép rukok, eu TV siat, ka siteungoh 11. Poh 11 leubeh kureueng, kheun suami, "Jeuem ka poh 11 malam, peue jak taistirahat." "Ya éh droeneuh aju." Nyoe isteri nusyuz dosa besar. Maka ikot manasik. Seubahagian rumoh tangga uroe nyoe keucewa. Le that masalah-masalah keucewa udeb. Maka banyak-banyak geutanyoe beuzikir. Dalam zikir nyan beurôh keunan tabaca ayat 1000 dinar. Dalam zikir nyan beurôh keunan tabaca lhée macam a'udzubillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim, ata biasa. A'udzubillahi minasyaitonir dasimir rajimi wa jundihi wa abnaih. Aku berlindung dengan syaitan yang namanya Dasim dan tentera-tenteranya dan anak-anak cucunya. Si Dasim jipeukaru suami isteri beukaru lam rumoh tangga. Nyang keulhée, a'udzubillahi minasyaitonir tabarir rajimi wa jundihi wa abnaih. Aku berlindung dengan Allah daripada syaitan yang namanya Sabar, tentera-tenteranya dan anak cucunya. Mudah-mudahan insya Allah selamat, bahagia dunia dan akhirat. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Ketahuilah, Dengan banyak-banyak berzikir dapat menenangkan hati. Inoe kheueh nyang dapat sampaikan bak malam nyoe. Pat nyang kureueng jeulaih, ragu-ragu ataupun yakin teukon, nyan tanyong bak gurée malam Senin akan datang. Insya Allah, mudah-mudahan hana teujadi keukeliruan.